사하라 사막에 호수 생겼다 50년 만에 홍수의 상전벽해. 제목 출처 디지털 타임즈. A lake has formed in the Sahara Desert. 사하라 사막에 호수가 생겼다. This is the result of the heaviest rainfall in 50 years. 이것은 50년 만에 가장 많은 강우량의 결과이다. The local ecosystems are transforming rapidly. 현지 생태계가 빠르게 변하고 있다. Many animals and plants are emerging in the area. 많은 동물과 식물이 이 지역에서 나타나고 있다. The event has attracted scientists from all over the world. 이 사건은 전 세계 과학자들을 끌어들이고 있다. Researchers are studying the impact on climate patterns. 연구자들은 기후 패턴에 미치는 영향을 연구하고 있다. The sudden appearance of a lake is surprising everyone. 호수의 갑작스러운 등장은 모두를 놀라게 하고 있다. It's a phenomenon rarely seen in human history. 인류 역사에서 드물게 볼 수 있는 현상이다. Local communities are both amazed and cautious. 현지 주민들은 놀라움과 조심스러움을 동시에 느끼고 있다. The landscape has turned into an unexpected oasis. 지형이 예기치 못한 오아시스로 변했다. 홍수 이후 사하라 사막에 생긴 새로운 생태계. The newfound water source is creating opportunities for new life forms. 이 새로운 수원은 새로운 생명체들에게 기회를 제공하고 있다. Frogs and insects are among the first to colonize the area. 개구리와 곤충이 이 지역을 처음으로 점령한 생물들 중 하나이다. Birds are migrating to the region, drawn by the availability of water. 새들은 물의 존재로 인해 이 지역으로 이주하고 있다. Vegetation is starting to sprout around the lake. 호수 주변에 식물이 싹트기 시작했다. Scientists hope to discover unknown species. 과학자들은 미지의 종을 발견하기를 희망하고 있다. The lake could also affect human activities like agriculture. 호수는 농업과 같은 인간 활동에도 영향을 미칠 수 있다. The changes are being closely monitored via satellite imagery. 변화는 위성 영상을 통해 면밀히 모니터링되고 있다. The Sahara is experiencing an unprecedented ecological shift. 사하라 사막은 전례 없는 생태학적 변화를 겪고 있다. 사막 한가운데 호수가 생기다 자연의 신비. Many people are visiting to witness this natural marvel. 많은 사람들이 이 자연의 경이를 목격하기 위해 방문하고 있다. Environmentalists warn of potential risks to the new ecosystem. 환경보호론자들은 새로운 생태계에 대한 잠재적 위험을 경고하고 있다. Water levels are being carefully monitored to prevent flooding. 홍수를 방지하기 위해 수위가 주의 깊게 모니터링되고 있다. This event has sparked conversations about climate change's impact. 이 사건은 기후 변화의 영향에 대한 논의를 촉발했다. The lake provides a rare glimpse into nature's resilience. 호수는 자연의 회복력을 드물게 엿볼 수 있는 기회를 제공한다. Communities nearby hope for long-term benefits from the water source. 인근 지역 주민들은 이 수원에서 장기적인 혜택을 기대하고 있다. The phenomenon could redefine our understanding of deserts. 이 현상은 사막에 대한 우리의 이해를 재정의할 수 있을 것이다.